Zehra Kaya'da, 16 aylık birlikteliğimiz vardı ve evlilik hep konuştuğumuz bir şeydi. Arkadaşlığımız sürecinde bazı problemler yaşadık. Dönem dönem ayrıldığımız da oldu. Evlenince ilişkimizin düzeleceğini düşünmüştük ama istediğimiz gibi gitmedi. Fiilen evlilik birliğini tesis edemedik. Her ikimiz de boşanmak istiyoruz. Evliliğin bu şekilde süreceğine inanmıyorum ifadelerini kullanmıştı. Sezai ve Kaya boşanmadan günler önce de Bodrum A böyle görüntülenmişti. Ünlü şarkıcı Halil Sezai, yaklaşık 5 yıldır birlikte olduğu ve yakında evleneceği sevgilisi Melike Beşli ile şömine önünde romantizm yaşadı. Sezai, o anları, "Sen hep gül" mesajıyla paylaştı. Geçtiğimiz yıl, Tuzla'da komşusunu darp ettiği gerekçesiyle tutuklu yargılanan ve 1 yıl 11 ay 17 gün hapis cezasına çarptırılarak tahliye olan Halil Sezai zor günleri geride bıraktı. Mahkemeden çıkan karar sonrasında, yaklaşık 5 yıldır birlikte olduğu Melike Beşli ile olan birlikteliğini ilan eden şarkıcı, şimdi de sevgilisiyle geçirdiği romantizm dolu anlarını yayınladı. Şömine önündeki görüntülerini paylaşan Sezai, "Sen hep gül" dedi. Çiftin bu yıl nikah masasına oturması bekleniyor. Sezai, geçtiğimiz günlerde sevgilisine olan aşkını, "Kalbim atıyorsa, varsa bir anlamı nefes almamın sen varsın diye, yoksa geri kalan her şey boş" ifadeleriyle haykırmıştı. Halil Sezai Eylül 2015'te sürpriz bir şekilde evlendiği Zehra Kaya'dan 15 gün sonra boşanmıştı. Ayrılığın nedeni olarak ise ihanet iddiaları ortaya atılmıştı. Halil Sezai, nikahtan 2 hafta sonra çıkan, "Boşanıyorlar" haberleri üzerine, "Bir şekilde evlendim, karımı çok seviyorum, evet gizli gizli evlenip, gizli gizli boşanmaya çalıştık, ama başaramadık, zaten o sorunlar ortadan kalktı, şu an gayet iyiyiz, onunla evlendiğim için çok mutluyum, onu seviyorum, boşanmayacağım" demişti.